No yog Paj Ia tes txiv, txiv dab tsi Paj Ia? Txiv ntsev kws. Txiv ntsev kws los? Ok, tes sab. Hu tias pomegranate. Pomegranate na. Ces nws ua yog ntsev no. Tus txiv nws qab tiag tiag, nws qab tau lab siab yog txiv na. Nws qab tiag tiag li os. Nws qab qaub qab qaub na. Qab tau laj laj siab os. Qab tau laj siab na. Tus txiv no kim heev na. Ib lub no tej zaum nyob li ntawm 2 dollar tawm na. Ua ntag. Ua. Nkauj tiag txiv na. Peb Hmoob ces peb tsis muaj lus peb tias txiv ntsev kws na. Yog ntsev kws yom. Ntsev kws. Koj puas nyiam tes thiab? Kuv tsis tshua nyiam tes, kuv nyiam noj xwb. Nyiam noj los? Rau qhov tes ntsis nyuaj na. Tes ntsis nyuaj mas. Tsis sij hawm koj muab nws hlais los raug cov niag kua txiv tawg lawm zog thiab no yom. Ces koj tau muab nws nthav xwb. Nthav yam nthav pob kws tiag yom. Nthav yam koj nthav pob kws. Nws tsis los zoo na Paj Ia yom? Tsis los zoo os. Koj muab nws nthav, koj muab nws zom tau koj haus cov kua qab tiag tiag. Qab tau laj siab yom. Qab tau laj siab tiag. Cov txiv no mas ntshe tsis muaj nyiaj yuav tsis noj yom. Cov txiv no nws muaj ntsis kim os. Nws muaj ntsis kim, kuv yog tias koj xav xav noj tiag tiag koj yuav tsum tau noj xwb, ces koj thiaj li noj xwb na. Yog kawg, yog kawg. Rau qhov nws kim tab sis mas nws lub txiv nws ua ib ntse ib ntse no na yom, ces nws lub noob hauv loj loj na, ces cov kua nws tsis tshua muaj ntau. Yog kawg. Ces tsis tshua laib nqaij ntau laib kua me ntsis xwb yom. Nyias mas tsis tshua muaj kua, tsis tshua muaj kua tsis muaj nqaij ntau. Yog. Ntxim qab txhob muaj lub noob nyob hauv mas ok. Yog, txhob muaj noob nyob hauv mas ntshe pov kiag qhov ncauj mas ntshe yuav tawg plej plej mus nkaus li dab tsi Paj Ia yom. Nws muaj ib phiab pem no nws lub loj heev, loj nkaus li lub txiv lws zoov me a. Nws tev lawm ib phiab no na. Phiab no mas tsis yog me me os, phiab no na. Phiab no koj tev tau tsawg lub os? Koj tsis suav los? Phiab no tej, ua yim lub los? Ua zoo nkauj tiag na. Txiv ntsiav kws na, nws tev cov txiv ntsiav kws no muab zom cia noj. Cov txiv ntsiav kws no zoo dab tsi xwb? Txiv ntsiav kws ko nws muaj, nws zoo rau koj muaj ntshav siab ntshav qab zib, pab rau koj, koj ua nws yog cov tshuaj vitamin C. Ua, muaj vitamin C siab heev, cov hlab ntsha thiab kom nws khoob thiab. Lub ntsiav hauv, lub noob hauv na, nws pab rau cov pab txha thiab. Ua puas yog lub noob pab pab txha ces cov kua pab rau vitamin C rau yus lub cev no yog? Pab rau lub cev kom noj qab nyob zoo. Ua, nws pab rau yus tej hlab ntsha li ntawd thiab. Mas nws saib neem tib si mas nws mam tev lawm. Nws saib neem tib si mas nws mam tev, saib neem thaib mas mas phua tib txiv loj no mas nws mam tev mam tev lawm. Tus niam tais no mas nquag tshaj plaws na. Ntag, cas nws hais tau tu siab luaj li os. Nws mas, yog mas, yog mas. Hais tsis, tus niam hluas mas niaj hnub niaj hnub mus hauj lwm xwb mas twb tsis tau noj li os. Ho khwv khwv nyiaj los twb nyiaj twb tsis laib yuav, nyiaj twb tsis txaus yuav tej no noj li os. Tus niam hluas twb yog tus muaj hmoo mas. Ho tus niam hluas tsis muaj hmoo noj ne, tus niam hluas muaj hmoo khwv tsis muaj hmoo noj ne, ho tus niam laus mas muaj hmoo noj tsis muaj hmoo khwv, tsis muaj hmoo khwv nyiaj os. Tus niam laus muaj hmoo tshaj os. Yog mas. Tus niam laus txhob tu siab, tus niam laus mas tseem zoo siab xwb ho rau qhov tus niam laus muaj hmoo noj. Li ntawd xwb na, thaij tau saib xwb os. Thaij tau saib tias ntev ntev tsawg tsawg zaus mas tau tev ib zaug txiv ntsiav kws hab haib no no yom Paj Ia yom. Tsawg tsawg zaus xwb os thiaj li tau zaum tev pawg lug li no. Ib xyoo no mas muaj ob zaug peb zaug tev no na. Tab sis xyoo no tej muaj tuab ntws yom. Yog tias Obama Donald Trump muab nyiaj 200 tej nrog tseem yuav ib co tev ntxiv yom. Tev no ces muab zom ces muab ua cov kua liab haus na, hnub kuv zom ces rov qab thaij dua na. Cov kua liab tau zoo nkauj tiag tiag thiab haus tau laj siab tiag tiag na. Liab tau tshiab tshiab. Ub, zoo nkauj tiag tiag na, ci nplas xwb, ci tshaj cov pob kws ntshav thiab na. Li ntawd xwb na.